Uill, tha sinn nar suidhe an seo an tac an teine, 's chan eil ach aon rud a dhìth, sgeulachd. Uill, tha sgeulachd agamsa, Zach, ach 's dòcha gum bi e ro eagalach dhut. Ist, Becca, cha chuir thu eagal ormsa. Uill, ma tha thu cinnteach. Seo sgeulachd mun droch mheanbh-chuileag. Tha fhios agam dè tha sibh uile a' smaoineachadh, gheall mi gum b' e sgeulachd eagalach a bhiodh agam dhuibh a-nochd, agus chan eil meanbh-chuileagan eagalach. Uill, chì sinn am bi sibh fhathast den bheachd sin aig deireadh na sgeòil. Thathas ag ràdh gu bheil biast mhòr de mheanbh-chuileag a' fuireach faisg air làimh sa choille. Tha i cho mòr ri duine, cho grànda ri uilebheist is cho olc ri meanbh-chuileag a bh' ann a-riamh. Latha a bha seo, bha buidheann coltach rinne a' campachadh san dearbh spot a tha seo. Bha latha sònraichte air a bhith aca. Bha iad air geamannan a chluich sa ghrèin, air a dhol a shnàmh san abhainn agus an uair sin air biadh a bhruich air an teine. Ann am beul na h-oidhche, cha robh duine eile ri fhaicinn air an làrach campachaidh. An uair sin chuala iad fuaim. Fuaim coltach ri cuideigin bhothaic a' briseadh geug. Thug iad sùil air càch a chèile agus bha an sùilean mòra làn eagail. "Hello," thuirt fear dhiubh le crith na ghuth. "A bheil duine sin?" Ach cha tàinig freagairt. An ceann greis, bha a h-uile duine aca cinnteach gun cuala iad fuaim eile, fuaim coltach ri sgiathan mòra a' gluasad gu luath tron adhar. Bha buille cridhe gach duine a' placadaich agus a' fàs nas luaithe 's nas àirde le gach diog a bha a' dol seachad. Cha robh ach aon rud a dh'fhaodadh a bhith ann. An droch mheanbh-chuileag. Ruith a h-uile duine aca air falbh aig peilear am beatha sìos dhan bhaile gu sàbhailteach. Nuair a bha iad air teicheadh, thàinig a' mheanbh-chuileag a-mach às na craobhan, shuidh i sìos is thòisich i ag ithe am biadh a bha iad air fhàgail nan cabhaig. Agus bha fiamh a' ghàire air a h-aodann.